Le tarot est un jeu de cartes, comme ceux qu'on utilise pour le yas, le poker. C'est un dérivé très enrichi des cartes à 4 couleurs. Au XVe siècle, l'Italie devient le berceau du jeu du tarot. Très convoité à la cour, des familles comme Visconti, Médicis, plus tard Rothschild et d'autres illustres en firent réaliser à leur effigie. Aujourd'hui, avec l'astrologie, le tarot fait partie des pratiques les plus populaires de l'art divinatoire. Mais comment un jeu de cartes est-il devenu un support de lecture du futur, la cartomancie? À aucune époque on n'a trouvé une preuve que le tarot ait été créé pour de la cartomancie. Les premières traces écrites trouvées sont d'Antoine Court de Géblin au XVIIIe siècle. Homme de lettres et de sciences, il voit dans ses cartes des dérivés de hiéroglyphes. Plus tard, l'occultiste français Théa s'inspira de la thèse de Géblin, tout en ajoutant « Le tarot contient le secret de la création du monde et de la destinée. » Les cartomanciens explosent. La plus célèbre, Mademoiselle Lenormand. Au XIXe siècle, Eliphas Lévi, ecclésiastique et une des plus grandes figures de l'occultisme, démonte le traité de Théa. Pour lui, les 22 arcanes majeurs du tarot correspondent aux 22 sentiers de l'arbre de vie de la Kabbale. Les théories de Lévi furent reprises par de nombreux occultistes. Oswald Wirth, jeune inspiré suisse. Rider-Waite, qui en fera un jeu de 78 cartes. 22 arcanes majeurs et 56 mineurs. Mais tout ceci nous écarte de l'Italie et de la raison de sa création. Revenons à l'époque médiévale, au XVe siècle. Nous sommes au cœur des alchimistes de la Renaissance et selon un récent documentaire sur Arte, des artistes comme Botticelli auraient été mandatés pour illustrer la pensée du grand philosophe florentin Marcille Ficin. Marcille Ficin, influencé par Platon, y voyait un prophète et traduisit les textes de Platon en latin. Ces cartes sont donc une encyclopédie faite de symboles et de mythes. Une seule carte présente à elle seule une profonde philosophie d'un savoir caché. Et si on associe une suite de cartes, par exemple les 78 cartes du tarot de Marseille, c'est un univers de messages qui s'ouvre à nous. Se bousculent plusieurs questions dans ma tête, dont une. Est-ce que toutes les personnes qui pratiquent la cartomancie ont passé de longues heures à les regarder, les déchiffrer, les étudier, apprendre par cœur pour connaître les multiples combinaisons qu'elles renferment? Je dis ceci car il a été clairement défini 3 autres techniques utilisées par des diseurs de bonne aventure. L'effet Barnum, le phishing et le cold reading. L'effet Barnum, la personne va te donner une description très générale de ta personnalité. Ce sont des descriptions types où tout à chacun peut s'identifier. Le phishing, la personne te questionne et sans réaliser, tu es en train de lui donner les informations qu'elle va ensuite reformuler et faire comme des réponses attendues. Le cold reading, la personne va observer tes réactions en fonction d'informations qu'elle donne. Et de ces réactions, elle va construire ta propre histoire. Si on revient à une vraie connaissance du tarot, c'est un allié puissant. Ces cartes ont des milliers de significations. Ce sont des excitants de l'intellect, car elles permettent de raconter des millions d'histoires. Et si on est dans cet exercice de l'art de voir des histoires, ça permet de dépasser le mental et d'éveiller les pouvoirs de l'intuition. Naît la cartomancie. Mais aujourd'hui, j'ai l'impression que les personnes qui tirent les cartes au téléphone, à la télé, dans les salons ou à la maison, les manient avec une certaine superficialité et y donnent une interprétation basique. Mais qu'en est-il de Gazmed, notre cartomancien ? Sait-il lire dans les cartes l'histoire du consultant et y voir les possibilités qui vont lui faire son meilleur choix ?
Prego signorina. Che vuoi sapere? Allora, io ho un ragazzo che sono 3-4 giorni che non lo sento, non riesco a rintracciarlo. Come ti chiami? Elisabetta, Quanti anni hai? 30, Come si chiama il ragazzo? Giovanni. Scegli questo e questo. Devi lasciare perdere. È un ragazzo che frequenta un'altra ragazza più giovane, non vuole impegni. È un ragazzo che ha fatto soffrire anche altre donne, piangere anche altre donne. Un uomo che ti rovina soltanto. Un uomo che con lui avrai soltanto le lacrime. Non devi avere paura nell'amore, perché tu non credi più nell'amore, e l'uomo vero deve venire. Un uomo che non fa parte nel passato e nel presente, un uomo che entra improvvisamente nella tua vita, è un uomo che dà proprio amore vero. Il prossimo anno è un anno molto positivo per te. Avrai fatti e non crederai neanche tu, ma devi credere, sei giovane. Dunque, perché nelle carte che credi? Allora, non è proprio nel credere nelle carte, è un punto di vista, perché io penso che ognuno di noi in un certo momento della nostra vita abbiamo determinati problemi personali, amorosi o anche scelte lavorative. Allora, io, come si chiede consiglio a un'amica, un punto di vista diverso nella complessività di una situazione, a volte anche per gioco, per curiosità. Però hai una certa fiducia in quello che ti dice. Sì, cioè tu ascolti, vedi se ci sono anche dei riscontri sulla tua realtà, però allo stesso tempo penso che se una persona non vive giorno per giorno determinate cose non possono realizzarsi. Però le cose che ti ha detto sono capitate o no? Cioè... Allora, i dubbi sono diventati realtà e il resto vedremo. Okay, grazie. Grazie a te. Gas. Dimmi. Ok, se io scelgo una carta, posso? Dimmi. Prendo questa qua. Che cosa mi puoi dire di questa carta? Ma non è che solo una carta, dipende, diciamo, come è accompagnata la carta. Dipende dalla domanda che fa l'altra persona. Non è solo una carta non decide niente. Una carta può essere anche bella, non significa che le cose sono belle, può essere brutta, non significa che le cose sono brutte. Dipende dalla domanda che fai e come sono accompagnate le carte. Non è una carta soltanto. Ok. Sono le carte che ti danno l'informazione oppure un supporto di una sensitività? Sensitività è una cosa, cartomanzia è un'altra cosa e chiromanzia è un'altra cosa. Quando noi vediamo facciamo le carte. Io parlo con le carte. Sulle carte si legge il futuro oppure è Ci una legge previsione passato, presente, previsione per il futuro. è una previsione per il futuro che leggi sul vedi, presente. noi facciamo previsioni del presente e il futuro, diciamo, ma non è che cambiamo noi la vita, noi diamo indicazioni. Ti sei già sbagliato sulle previsioni che hai fatto? Sulle previsioni no, ma sui tempi sì. Purtroppo nei tempi sbagliamo. Come scegli il tuo mazzo di carte? Ma il mio mazzo di carte io scelgo, diciamo, come mi sento io a questo momento. Ogni persona può tirare le carte? No, non sono tutti cartomanti. Ognuno, diciamo, è adatto di fare il suo lavoro. E tu sei nato per fare le carte? Fanno sempre le carte. Ok, va bene. Poi- Grazie, Gas. Grazie a te.
trouver la meilleure solution? Et si on écoutait nos désirs?